А узыр нэхъ хьэлъэж хъумэ-щэ? Абдей Алыхь Тэхьэлам нэхъ егупсысу мэхъу, зретыпэ, зыри, зыри зэримыӏысыр къыгуроӏуэж. Къарукӏэ, залымыгъэкӏэ фыдгъэгъуэщакъым дэ. Дэ дытет зыгуэрми, фыкъытехьэ жаӏати, фыкъытехьащ жаӏэнущ. А уэршэру жаӏэнухэм ящыщщи, дэ мы жэнэтыр къыщыдлэжьар, дэ Алыхьым къыщытхуигъэгъуар пщӏэрэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэми къызыхэкӏар пщӏэрэ, ар жаӏэу мис абы тепсэлъыхьыжынущ. Аллаху акбар, Аллаху акбар. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Тефсир дерс Аллаху Теалэм иужьым цӏыхум къаритыжа тхылъыр, Къурӏэн лъапӏэ, абы и зэпкърых ар къыщӏыдитар, къыщӏытхуэкӏуар, къыджиӏэну зыхуейр, къыдгуригъэӏуэну зыхуейр. Къыдопсалъэ Аллаху Теалэри, сыту пӏэрэ къытлъигъэӏэсыну дызыхуейр жытӏэу дызэупщӏыжу дыщытын хуей, икӏи нэхъыбэ къыдгурыӏуэхукӏэ нэхъ гъунэгъу дыхуэхъунура ди Тхьэшхуэми, нэхъ гъунэгъу дыхуэхъуми, ар дунеягъэкӏи насыпщ, ахърэткӏи насыпщ. Ас-Саффат жиӏэ сурэм дыхыхьат, абы щыщ зы пычыгъуэ гуэрхэр къэтщта, абы пытщэжу Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэу зэпкърытхынура Алыхьым жиӏэу щытмэ. А дерс кӏуам тэфсирым ехьэлӏауэ къыхэщат Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езыр къызыхэхъукӏа, езыр къыздэхъуа щӏыпӏэм и лъэпкъэгъухэм а къихьар къазэрыгурыӏуам теухуауэ къыхэщар сыт? Уэ, уэри богъэщӏагъуэ, езыхэм ауан ящӏ, а я ауанри уэ богъэщӏагъуэ, жиӏэу. Хьэ къагурымыӏуэрэ жыпӏэу уэ богъэщӏагъуэ, мобыхэм ар ауан ящӏ, жи. Сыт жрамыӏами, я щхьэм нэсым, зыхащӏыкӏым. Псори ауану къалъытэ. Абы ищӏыӏужкӏэ мыр къыфщыхъура, къыффӏэщӏура зыгуэр мыбы и лъабжьэм зыри щӏэлъым, атӏэ а уд ӏэзэхэм ящӏэм хуэдэ гуэрура, абыхэм жаӏэм хуэдэ гуэруращ жаӏэ. Хьэмэрэ хьэдэгъуэдахэ цӏыхур лӏа иужькӏэ, щӏым щыщ хъужа иужькӏэ, абы иужькӏэ ар къагъэтэджыжыну, къагъэтэджыжуи хьисэп ящӏыжыну ауэдэ цӏыху губзыгъэм жиӏэну. Дэ ди мызакъуэу ди япэ итахэр, адэ ипэкӏэ псэуахэр, ахэри къагъэтэджыжыну. Жери икӏи, мис ахэра я псэлъэкӏэри, я зыщӏыкӏэри ар игъащӏэми апхуэдэу щытщ, ар дыдэр къытрагъэзэж хэти. Ахърэтым теухуауэ нэхъ гугъу йохь цӏыхухэр. Алыхь Тэхьэлэр я фӏэщ мэхъу куэдым, абы теухуауэ Алыхьыр я бзэгупэми телъщ, Алыхь Тэхьэлэми ирапх ӏуэху куэд я дуней тетыкӏэ теухуауэ, я гупсысэкӏэ теухуауэ. ӏуэхур ахърэтым зэрынэсу нэгъуэщӏ гупсысэкӏэ зиӏэ мэхъу, зиӏэ щыӏэхэр. Дауэ ар жаӏэу? Дауэ ар жаӏэу? Мис абы ипкъ иткӏэ Къурӏэн лъапӏэм куэдрэ ар къытрегъэзэж жыпӏэ хъуну. Бегъымбарми алейхи сэлату уэсселам аитӏур зэрепх, Алыхьыр зи фӏэщ хъумрэ ахърэтыр зи фӏэщ хъумрэ. Алыхьыр зи фӏэщ хъумрэ ахърэтыр зи фӏэщ хъумрэ жиӏэурэ хьэдис дапщэ щыӏэ? Куэдей щыӏэ. Аитӏур зэпхауэ щытмэ, аитӏур зэкӏэрыпчу щытмэ, къыпщыщӏынур мис а мис апхуэдэ гупсысэкӏэ зиӏэхэм къащыщӏра я дин зехьэкӏэ зыщӏыпӏи нэмысу, ауэ сытми я бзэгупэм телъу мис апхуэдэу укъэнэну ара. Ауэ ахърэтым уегупсысу щытмэ, нэгъуэщӏщ дунейр зэрыхъунур. Ауэ пыупщӏауэ мыбдежым де Аллаху Тэхьэлам зыри къагурыгъэӏуэни яхузэпкърыхыни хуэмейуэ, Нытӏэ, фыкъагъэтэджыжыну, жи, яжеӏэ, жери икӏи мис апхуэдэу къопсалъэ, нытӏэ, жиӏэ. Ауэ ауэ сытми апхуэдэу пщӏэ къыфхуащӏу фыкъагъэтэджыжынураӏым. Атӏэ фи щхьэр ехьэхауэ, фагъэпудауэ, мис апхуэдэу фыкъызэрагъэтэджыжынур. Абы теухуауэ Аллаху Тэхьэлэ и къарур сытми нос. Зыри къытехьэлъэну, атӏэ зэ епщэгъуэ, а макъышхуэр зэ къэӏунурэ, абы иужькӏэ псори зэплъыжу зэхэувэнухэщ. Мис мырат къыджаӏатэр, мис мырат зи гугъу къащӏатэр, жаӏэу мис ауэдэу зэплъыжу зэхэувэжыну цӏыхухэр. Мис абдей Зэщхьхэр, лей зезыхьахэмрэ абыхэм ещхьыжу щытахэмрэ зэгъусэу зэгъусэ фщӏы жаӏэнущ. Яни зэгъусэхэр зэгъусэ ящӏыжыну. Залэму уэ азуаджэхэр, лей зезыхьахэмрэ абыхэм я щхьэгъусэхэмрэ. Я щхьэгъусэхэр, я гуэгъухэр жери ауэдэ мыбдежым дей къызэрыхэщри, а гуэгъу жыхуиӏэм щхьэгъусэри къокӏ, гуэгъу жыхуиӏэм цӏыхум ещхьыж. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мыхъумыщӏагъэ гуэр илэжьу щытмэ, абы ещхьыжу абы и ныбжьэгъу, абы и гъусэу дунейм тет. Цӏыхуукӏыу щытмэ, цӏыхуукӏ, дыгъуакӏуэу щытмэ, дыгъуакӏуэ, зинэщӏакӏуэу щытмэ, зинэщӏакӏуэ, нэгъуэщӏмэ, нэгъуэщӏ, пцӏыупсмэ, пцӏыупсщ. Мис апхуэдэу зэгъусахэр зэгъусэ зэхуэфщӏыж, жаӏэ. Ауэ щхьэгъусэу зэпкърыпхыу щытмэ, ари къыбгуроӏуэ, щхьэгъусэхэр зэщхьыж хабзэ дэ зэмыщхьыж, зэрышэжкъым, жаӏэ. Ауэ зэзэмызи зэмыщхь зэтохуэ, ара? Модиз псалъэмакъ къыщӏэхъур зэмыщхь зэтехуэра? Хьэмэрэ сыт къызыхэкӏыр? Модиз тхьэусыхафэр, унагъуэ зэмызэгъхэр къызыхэкӏыр сыт? Кӏуар нэгъуэщӏ нэхъыбэм зэщхьыж, зэщхьыжзи ара щӏызэбгъэдэсыфхэр икӏи зэзэмызэ абы щытекӏыр икӏи а ӏуэхур псалъэм и хьэтыркӏэ мес а Фирхьэун и щхьэгъусэ жери къыхощ. Мыкӏэ бегъымбархэм щыщу Лутӏ алейхьиссэлам и щхьэгъусэ. Иджыри хэт? Нухь алейхьиссэлам и щхьэгъусэ. Ахэр нэгъуэщӏ хъуа, емыщхьыж хъуа, ауэ нэхъыбэм зэщхьу зэрыщытыр. Мис ахэр евгъэувэкӏ. Мис ахэр зэгъусэу зыхуэфшэс, зыхуэфшэси жыхьэнэмэм ефшалӏэ, къызэтевгъэувыӏэ ахэм иджысту жэуап яхьыжыну. Иӏэ, иджы хьэ зыр зым фыкъыщхьэщымыжрэ? Зэгъусэ фыхъуа, фызэкъуэтщ, къару фиӏэу къыфщыхъуу щыта, иджы хьэ фыкъыщхьэщымыщыжрэ? Бэл хумул йэумэ мустэслимун, атӏэ нобэ псоми Я ӏэр яӏэтам хуэдэ, дэ зыми дыхуиткъым, зыри тхузэфӏэкӏынукъым, жаӏэу. Цӏыхум, цӏыху ауэдизу зыкъызыщыхъужыр уз нэхъ мащӏэ дыдэ къыщылъэӏэсым и дей зыри хузэфӏэмыкӏыжу къонэ, и къарур зэрымащӏэр къыгуроӏуэ занщӏэу. А узыр нэхъ хьэлъэж хъумэ-щэ? Абдей Алыхь Тэхьэлам нэхъ егупсысу мэхъу, зретыпэ, зыри, зыри зэримыӏысыр къыгуроӏуэж. Атӏэ лӏэныгъэ дыдэр къыщыблэгъэпам дей, абдежми укъуэдиипа мэхъу цӏыхур. Хэти къеджэ, хэт дей кӏуэ, абы зыми зыри хуищӏэфынукъым. Мис ара мустэслим жыхуаӏэр. Мис абы нэс ар кӏэщӏу тӏэкӏу зыгуэрхэр зэкӏэлъыкӏуэкӏэхэр тӏэкӏу нэгъуэщӏу жытӏами, ара и купщӏэр абы нэс абы тепсэлъыхьауэ щыта иджы адэкӏэ къакӏуэр. Аузу биллахи минаш шейтӏанир раджим, уа акъбалэ ба'духум аля ба'дин ятасаалун. Мис абдей зыр зым игъэкъуэншэжу щӏадзэну. Къапщтэмэ, мыбыи тӏэкӏу тепсэлъыхьа дэ. Ауэ ягъэ кӏынукъым тедгъэзэжми. Зыр зым зыхуагъэзэнурэ зыр зым еупщӏыжу, игъэкъуэншэжу щӏадзэну. ӏуэхур щымыхъужым дей дэ ягъэкъуаншэ. Щыфӏым дей ӏейуэ зэхэт, я зэхуакум удэмыхьэфыну. Икӏи зыри зымыкӏи щыгъуазэ уамыщӏыным мис ауэдэу щыт, ауэ зэ ӏуэхур зэрызэӏыхьэу утыкум из мэхъу ӏуэхур. Мис мыбдеж плъагъурэ? Я ӏуэхур зэхэзэрыхьати, зыр зым игъэкъуэншэжу бгъэдэувэжахэр. Къалу иннакум кунтум таӏтунэна анил ямин. Иджы мыхэр. Нэхъыжьрэ нэхъыщӏэрэ, нэхъыщхьэрэ абы и лъабжьэм щӏэтрэ, къулыкъу зиӏэрэ къулыкъу зимыӏэрэ, сэ сщӏэрэ, пщырэ пщылӏрэ, мис ауэдурэ щыта мы дунейр ауэдэ зэрызэхэлъа. Аращи, мыбдежым дэ и лъабжьэм щӏэтыр и щхьэм щыӏэм зыхуигъазэурэ, Фэра зи лажьэр, жаӏэнущ, фэра зи лажьэр, мыр къызыхэкӏар фэра. Мыуэдэ бэлыхьыр ди щхьэм къыщӏихуамрэ, мыуэдэ гузэвэгъуэм дыщӏыхэхуар фэра. Тэӏтунэна анил ямин, ижьырабгъумкӏэ фыкъыбгъэдыхьэу щыта, ижьырабгъумкӏэ фыкъыдэуэу щыта фэ, жаӏэ. Лӏо ижьырабгъум къикӏыр? Ижьырабгъур щхьэ къыхэщрэ? А? Жытӏатэӏэ? Хьэрыпым ижьырабгъу псалъэр Мыхьэнэ зыбжанэ иӏэу къагъэсэбэп жытӏа. Хэт ищӏэжрэ? А, зыри жыфӏынуа? Ижьырабгъум ар ямин жыхуиӏэм мыхьэнэ зыбжанэ иӏэ. Абыхэм ящыщ зы фӏы, хъер и лъэныкъуэ. А лъэныкъуэм ижьырабгъукӏэ йоджэ хьэрыпхэр. Къапщтэмэ, диным и кӏуэцӏкӏи ижьырабгъур къызэрагъэсэбэпыр фӏы защӏэ. Жытӏат, цӏыхум сэлам ихыу щытым икӏи а ижьымкӏэ зэрихыр. Зыгуэр ижьым ихьынуми, ижьымкӏэ. Мэлэӏич фӏы зытхри зытесыр ижьымкӏэ. Нэхъапэӏуэкӏэ хьэрыпхэм я хабзэу щыта гъуэгу техьэну щыщытмэ, бзу зыгуэр ягъэлъатэу. Лъатэрэ ижьымкӏэ кӏуамэ, хъерщ, къыдэхъулӏэнущ жаӏэти, ежьэхэт. Сэмэгумкӏэ кӏуамэ, къыдэхъулӏэнукъым жаӏэти, къэувыӏэжхэт. Захуэу лъэтамэ-щэ? Лӏо ящӏэтэр? А? Ауэ иджыри зэ ягъэлъэтэжт. Аращи, фӏы и лъэныкъуэкӏэ а фӏыр дывмыгъащӏэу, фэ фэ жыфӏэр фӏыуэ, модрейр мыфӏу, мис апхуэдэу къыджефӏэу щыта, фэ дывгъэунэхъуащ жаӏэнущ, жыпӏэу мис апхуэдэу уегупсыс мэхъу. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ ижьыр къарум къыхуагъэсэбэп, къарум къыхуагъэсэбэп а псалъэр. Ижьыр нэхъ къарууэ щытщ цӏыхум. Цӏыхум и ӏэ ижьыр нэхъ къарууфӏу щыт а нэхъыбэм де араӏэ зэрыщытыр. Ижьымкӏэ еуащ жаӏэ. Амэ сэмэгумкӏэ. Сэмэгумкӏэ къеуэ жаӏэ. А? Ауэ ар ижьыр щымыхъужым дейращ. Аращи, ижьыр къарум къыхуагъэсэбэп. Ауэдэ уеплъу щытмэ, къикӏыр сыт? Къикӏыр Къарукӏэ, залымыгъэкӏэ дытефхуа, а диныр зедмыхьэжыфу дыфщӏа, дызефхуэрэ, дыкъефхуэкӏыурэ, жаӏэурэ абы кърагъэкӏыр. Цӏыхум нэхъыбэм я ӏэ ижьра къару нэхъ зыхэлъыр, ауэ ӏэ сэмэгум, ӏэ сэмэгуми нэхъ етауэ, абы нэхъ есауэ щыӏэщ. Ари гурыӏуэгъуэ, ауэ тӏуми къару хэлъу щыӏэ? А? Тӏуми хуэшэрыуэу. Ауэдэхэр нэхъ мащӏэ. Абыхэм я щапхъэ фщӏэрэ хэтми? Умар, радиаллаху анху, ауэдэу щытауэ жаӏэ. И ӏэ ижьри, и ӏэ сэмэгури зэхуэдэу щытауэ жаӏэ. Тӏэйб, ещанэу еминым къикӏыр тхьэрыӏуэ. Тхьэ ӏуэн, тхьэрыӏуэ жыхуиӏэр, мис а мыхьэнэри къикӏыу къокӏуэри, ауэдэу къапщтэу щытмэ, къикӏыр сыт? Къикӏыр тхьэ къытхуэфӏу щыта, мыр пцӏыщ, мыр хъунукъым, мыр пэжщ, мыдрейра фызыхуейри, фызыхуэныкъуэри жыфӏэу мис ауэдэу фыщыта, тхьэ къытхуэфӏуа, мыхьэр щымыӏэну, дыкъамыгъэтэджыжыну, жэуап дымыхьыжыну, жаӏэу. Мис а лъэныкъуэмкӏэ къапщтэмэ, ари къыбгуроӏуэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам и цӏэр къагъэсэбэпурэ Алыхь Тэхьэлам и гъуэгум трахуахуэрэ, Алыхьым и цӏэкӏэ доӏуэ жаӏэурэ ягъэунэхъуауэра къикӏыр. Кӏуэ, Алыхьым и цӏэкӏэ яӏуэу щытмэ, дауи сыт щыгъуи, мырамэ нэгъуэщӏ тхьэрыӏуэ ӏэджи яӏэу щытащ абыхэм. Ауэ мыдрейхэм ауэ сытми зытрагъэлъхьэну щыса? Зытрагъэлъхьэну мыдрейхэми дэ, мыдрейхэри къэпсэлъэну. Дэ фэ фытетхуаӏым, жаӏэнущ зыщӏыпӏи. Зыщӏыпӏи фытхуаӏым. Ӏиман лъэпкъи вбгъэдэлъаӏым, абы фытетхун хуэдэу, фитхун хуэдэу. Тфӏэфӏ дыдэу а фызытетым фытетащ, жаӏэнущ мыдрейхэми а нэхъыжьхэм иджы. Ауэ дэ езыр дытетт гъуэгу гуэрми, вжетӏа, пэж, пэжу вжетӏа, мис мыбы фыкъытехьэ, мы нэхъыфӏщ, мы нэхъ захуэщ жытӏа, ауэ фхэдгъэзыхьаӏым, залымыгъэ фэтхаӏым, икӏи фэтхыфынутэкъым. Ауэдэ къаруи диӏэтэкъым, дэ фи гум дихьэфынутэкъым, фыхуеямэ нэгъуэщӏуи фыщытыфынут, жаӏэу, мис ар я псэлъафэ хъуну. Иджы ара зэрыщытыр къапщтэу щытмэ, я ӏуэхур щыхъум и дей едаӏуэу щыта, щымыхъум и дей нэгъуэщӏ гуэру къыщӏидзыжа. Иблис нэлатыр ауэдэ дыдэу къызэрыщӏидзыжынур къемэт махуэм. Псори зэхагъэкӏа иужькӏэ Иблис жиӏэнущ, Алыхь Тэхьэлам фыкъигъэгугъатэӏэ зыгуэркӏэ? Нтӏэ. Сэри фыкъэзгъэгугъатэӏэ зыгуэркӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ, Алыхь Тэхьэлам и псалъэр мес нобэ егъэпэж, егъэпэжыж, сэ си псалъэр нобэ сӏыгъыжкъым. Согъэпцӏыж. Сэ зыри ауэдэ къару збгъэдэлъакъым. Фыкъыхуезджа къудейуэрэ, вжесӏа къудейуэрэ фэ фыхуейти фыкъызэдэӏуащ. Аращи, нобэ сэ сывмыгъэкъуаншэ, атӏэ фи щхьэ вгъэкъуэншэж жиӏэнущ. Фи щхьэ вгъэкъуэншэж, ар Къурӏэным итщ. Ар дыдэра мобыхэми жаӏэнур. Фэхьэкъэ алейна къэулу рэббина инна лэдаикъун. Алыхь Тэхьэлам жиӏа псалъэр къыттехуа, къыттехуащ. Ани къэвлэжьыну мыр, мыр флэжьу щытмэ къэвлэжьыну жыхуиӏэр къыфтехуа. И Алыхьым иухам дыфӏэкӏынутэкъым. Жаӏэурэ а и псалъэр мис нобэ хьэкъ хъуа. Ар а ипэкӏэ жытӏа Алыхьым иухати мыр къысщыщӏа, Алыхьым иухати гуэныхь злэжьа жызыӏэхэм ещхь мыбдежым дей. Ар мыхъуну жытӏатэкъэ дэ ауэдэ жыӏэкӏэр. А мыбдеж-щэ? Къемэт махуэм деж жаӏэжу щытмэ-щэ? Къемэт махуэм дей псори зэфӏэкӏа, абдежым дей а жыӏэкӏэр къозэгъ. Иухат Алыхь Тэхьэлами къытщыщӏа, дэ абы дыфӏэкӏынутэкъым жыхуиӏэр. Алыхьым тралъхьэураӏым абы, я щхьэ тралъхьэжура, аращи абы а жытӏахэр епхаӏым. Инна лэзаикъун, дэ тшэчынущ, жаӏэр, тшэчыну, е дгъэвыну, е едгъэнэхыну. Ани дыхэтынущ, жаӏэура мы къытхуауха гьэзабым. Адэкӏэ аргуэру зэ къытрагъэзэжри, пэжщ, дэ фыдгъэгъуэща, ауэ къарукӏэ, залымыгъэкӏэ фыдгъэгъуэщакъым дэ. Дэ дытет зыгуэрми, фыкъытехьэ, жаӏати, фыкъытехьащ, жаӏэнущ. Фаиннахум йэумэизин фил гьэзаби муштэрикун, инна кэзаликэ нэфгьэлу билмуджримин. Ахэр псори а гьэзабым зэгъусэу хэтынущ. Ауэдэу дэ лейзехьэхэм ятщӏэр, ядэдлэжьыр. Иджы псори зэгъусэу а гьэзабым хэтынущ жыхуиӏэр, абы сыт фызэригъэгупсысыр? Нэхъыщхьэри, нэхъыщӏ и лъабжьэм щӏэтри, нэхъыбэ зыщӏари, нэхъ мащӏэ зыщӏари, къыхуезыджари, абы едэӏуари, ахэр псори зэхуэдэура? Ахэм псоми зы гьэзаб яшэчынура? Дауэ феплърэ? Хьэмэ зым нэхъыбэ ишэчыну, хьэмэ адрейм нэхъ мащӏэ ишэчыну? Нэхъыбэ зыщӏам нэхъыбэ къылъысыну, нэхъ мащӏэ зыщӏам нэхъ мащӏэ къылъысыну. Ара захуагъэр? Аллахь Тэхьэлэр захуэӏэ сыт ис теухуауи. Ауэ мыбдежым дей ауэдэу жиӏэрэ, ахэр зэгъусэу хэтынущ жиӏэу. Псоми къалъысыну жиӏэурэ, псоми яхуэфащэр къалъысыну. Армырамэ, зэхуэдэнукъым дауикӏи. Мес а Абу Тӏалиб теухуауэ лӏо къэкӏуар и гьэзаб ишэчынум теухуауэ. Нэхъ мащӏэ дыдэу ара зышэчыну жиӏэрикӏ. А? Нтӏэ. Мис ар нэхъ мащӏэ дыдэ. Абы къикӏыр сыт зыщхьэщыкӏыну ара? Мыбы и нэхъ къыбгуригъэӏуэну зы аят. Мис а Аиша радиаллаху анхьам пцӏы щытралъхьам щыгъуэ. Фощӏэ а хъыбарыр, а? Ан-Нур сурэм де къыхощ ар. Абдежым де абыхэм ятеухуауэ, мис а пцӏыр къезыхьэжьахэм ятеухуауэ, Алыхь Тэхьэлам дэтхэнэ зыми къихьа гуэныхьыр ар ишэчыжынущ абы теухуауэ. Ауэ уэллэзи тэуэлла кибрэху минхум лэху гьэзабун гьэзим. Ауэ ар къыхэзылъхьар, нэхъыбэ дыдэу абы хэлэжьыхьахэм я гьэзабыр гуащӏэ хъуну, ин хъунущ. Дауэрэ къызэрыхигъэщыр? Мис ар япэ дыдэ къэзыгупсысари езыхьэжьари икӏи нэхъ куу нэхъыбэу абы хэлэжьыхьахэм я гьэзабыр нэхъ ин хъунущ, мыдрейхэми къалъысыну, щхьэж илэжьам теухуауэ. Тшэчынущ жыхуиӏэм теухуауэ. Цӏыхум мис а мафӏэр къыщылъэӏэскӏэ япэ дыдэ дэнэ деж зылъэӏэсынур? А? Сыт? Дауэ? Ауэ и ӏэпкълъэпкъым щыщу и фэм. И фэм лъэӏэсынурэ, и фэм лъэӏэсмэ, занщӏэу узыну ар? Хьэмэрэ фэм кӏуэцӏрыкӏа иужькӏэ щыузыр? А? Фэра узыр? Мастэ цӏыхум щыхаӏуэм дей, дэнэ дейра узыр? Фэм зэрылъэӏэсу мэуз, адэкӏэ кӏуэцӏрыкӏмэ узыжкъым, ара? Къурӏэным ауэдэ къабзэу къокӏуэ ар, я фэхэр исыхукӏэ, жи, зэтхъуэкӏыурэ тщӏынущ, жери, хьэзабыр яшэчын щхьэкӏэ, жери. Щытмэ, фэр иса иужькӏэ зыхимыщӏэжу хъункӏэ хъуну. Аращи, ар зыхищӏэн щхьэ къэдгъэщӏэрэщӏэжурэ тщӏынущ абы исыну. Мис ара тшэчыну, дэ тшэчыну дгъэвэну жыхуаӏэм къикӏыр. Сыра къызыхэкӏауэ акӏэ щхьэусыгъуэу къыщыкӏуэр? Иннэхум кану иза къилэ лэхум ла илахэ иллаллаху естэкбирун. Ла илахэ иллаллах жаӏэу щытмэ, жи, щхьэпэлъагэу щытхьэт, жи ахэр. Я щхьэр яӏэтт, я пэр яӏэтт. Дауэ ар, сыт хуэдэ хьэдэгъуэдахэ? Модиз Тхьэ щыӏэу, уэ зы закъуэ фӏэкӏа щымыӏэу щхьэ жыпӏэрэ, жаӏэ. Мис а, мис ар и щхьэусыгъуэ, мис абы къыхэкӏыну. Иннэхум кану иза къилэ лэхум ла илахэ иллаллаху естэкбирун. Мис а ла илахэ иллаллахым и шэртхэр щыжаӏэм и дей. Хэт ар цӏыхум къабыл ищӏын абы къыщыкӏуар? Щхьэпэлъагэу ӏуэхум бгъэдэмыхьэн, пагэныгъэ хэмылъын жаӏэу, хэт а шэртхэм? Мис мыбы къыхахыжауэра мы аятым а шэртӏыр? Уэекъулуна аинна лэтарику алихатина лишаирин мэджнун. Мыуэдиз тхьэ диӏэр Мо усакӏуэ зи акъыл зэкӏуэкӏам жиӏэм щхьа дауэ къызэрыдгъэнэнур, жаӏэч. Мыуэдиз тхьэ диӏэ, мыуэдиз фӏыгъуэ дызыхэтым. Мыхьэр дауэ къызэрыдгъэнэнур мо усакӏуэ зи акъыл зэкӏуэкӏам жиӏэм щхьэкӏэ. Усакӏуэ фӏаща бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Къурӏэныр усэм ирагъэщхьурат. Ауэ Къурӏэнымрэ усэмрэ зэщхь. Зэщхьым икӏи ар яхузэхэмыдзын хуэдэу еуэдэу щыттэкъым ахэр. Усэр зиӏысри ящӏэрт абыхэм фӏы дыдэу. Цӏыху къызэрыгуэкӏыр зэрыпсалъэри, усакӏуэр зэрыпсалъэри ахэм хуэдэу зыщӏэ зыри щыӏа. Ауэ ар жыӏэкӏэ гуэрура сытми мыдрей, мыдрей фӏащам ещхьу сытми зыгуэр фӏащауэра. Хьэмэрэ мыдрей ауэдизытхьэ жыхуаӏэм, ар зэрыхьэдэгъуэдахэр къагурыӏуэжт абы. Къикӏыр сыт ауэдизытхьэм? Къызыхэщӏыкӏари сыт? Нывэм къыхэщӏыкӏа, пхъэм къыхэщӏыкӏа. Уеблэмэ езым гъуэгу щытехьэм и дей, зыри щамыгъуэтым дей нывэхэр зытралъхьэти, абы хуэпщылӏт. Хъурмэм къыхащӏыкӏти, хуэпщылӏт. Мэжалӏэхэми яшхыжт, щыхуэмейм дей хыфӏадзэжт. Мис ахэр тхьэуэ ябжт. Мис ауэдизкӏэ ехуэхат абыхэм я гупсысэкӏэр. Ар зэрымыхьэнэншэр къагурыӏуэт абы куэдым. Ауэ итӏани есахэт, хабзэ хъуат, ар диӏэу къекӏуэкӏа, ар тхуэхъуэжынукъым жаӏэу мис ауэдэу, мис а хабзэ мыхъумыщӏэр. быдэу щыхыхьам и дей мис апхуэдэу мэхъу цӏыхухэм я гупсысэкӏэр. Мыраным сыт абы къахуищӏэри, къаритри сыт, тхьэ фӏэпщыну сыт абыхэм ябгъэдэлъыр? Е мыр фщӏэ къажриӏэт, е мор фымыщӏэ къажриӏэт. Тхьэм тхьэ зыхужаӏэм апхуэдэ зыгуэр щыӏэн хуей, зыгуэр унафэ къыпхуищӏыну, е мыр фщӏэ жиӏэну, е мыр фымыщӏэ къыбжиӏэну, е зы хабзэ гуэр пхуигъэувыну мы дунейм. Абы апхуэдэ зыри щыӏэкъым. Мэджнун, усакӏуэм и закъуэ, и акъылыр зэкӏуэкӏащ, ари бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэхъ а нэхъ зыфӏэпщ мыхъунум абы фӏащам еплъ цӏыхухэм я гур щагъэкӏын щхьэкӏэ а цӏыху лъапӏэм. Мырамэ, цӏыху зи акъыл зэкӏуэкӏам, зи акъыл имытыжым, Абы и ӏуэхущӏэкӏэм хуэдэ бгъэдэлъыну? Хьэмэрэ и акъыл зэкӏуэкӏащ хужыпӏэну, сытыт абы илэжьу щытар? Мис мыр илэжьу щытащ пхужыӏэну зыгуэр. Атӏэ цӏыху хэӏэтыкӏа, цӏыху нэгъэса, цӏыху ирикъуа зыхужаӏэм и лэжьыгъэ и ӏуэхущӏафэ защӏэ, и ӏуэхущӏафэ зэрызэхэлъар. Цӏыху мэджнун зыхужаӏэм, зи акъыл имытым фӏымрэ ӏеймрэ хузэхэдз. Абы теухуауэ хэт бегъымбарым нэхъыфӏ щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам? Мэджнун зыхужаӏэм хьэл бгъэдэлъкъым жаӏэ. Хьэл зэтет иӏэкъым, хьэл дахэ гуэр дэплъагъуу щыту щытым икӏи. Ар и хьэлыраӏым абы, ар зэрымыщӏэкӏэ ищӏэура. Нэхъыбэм а зи акъыл зэкӏуэкӏам и хьэлри зэтекӏауэ щытщ. Ауэ бегъымбар, алейхи сэлату уэсселам, и хьэлыр хьэлу щыӏам нэхъ яхэӏэтыкӏауэ, я нэхъ дахэу щыта. Мис абы къыхэкӏкӏэ а Нун сурэм и дей Ма анта би-ни'мати раббика би-маджнун, уа инна лака ла-аджран гъайра мамнун, уа иннака ла-'ала хулукъин гӏазим. Мис абдей абы къыпфӏащыр уэ уи лажьэкъым а акъылыншэ жыхуаӏэр. Уэ уи хьэлыр хэӏэтыкӏащ, жери къыжреӏэ. Абы къикӏыр сыт, аитӏур зэпыщӏауэра? Хьэлымрэ акъылымрэ. Хьэлыншагъэмрэ акъылыншагъэмрэ. Атӏэ, къыщхьэщож иджы Аллаху Тэхьэлэр бегъымбарми, алейхи сэлату уэсселам, лӏо жиӏэр, Бэл джаӏэ бил хьэкъ. Абы къыфӏащым хуэдэ и цӏэкъым, икӏи хуэфащэм, атӏэ хьэкъыр, пэжыр къихьауэ ара абы, уэсэдэкъэ аль-мурсэлин. Зыри икӏи япэм щымыӏа гуэр къыхилъхьакъым, атӏэ япэм щыӏа бегъымбархэм къахьа дыдэ къихьауэ ара, абыхэм къахьар игъэпэжыжауэ аращ. Мис ар а япэм щыӏам тетыныр, япэм щыӏам техуэжу щытыныр, ар бегъымбарыр бегъымбарым и бегъымбарыгъэр къэзыгъэлъагъуэм ящыщщ. Мис а Хьирэкълри щӏэупщӏатэкъэ абы, къихьар сыт жаӏэу къыщыщӏэупщӏэм щыгъуэ, мис мыращ щыжаӏэм, япэм къахьам хуэдэ къихьауэ аращ жиӏар. Иннакум лазаикъул азабил алим уа ма туджзэунэ илла ма кунтум та'малун. Абыкӏэ зэхуещӏыж абыхэм я ӏуэхур. Фшэчыну, фшэчынури нэхъ пыухыкӏауэ мыбдежымри къыхощ, гӏэзаб гуащӏэр фшэчыну, евгъэнэхыну, ар икӏи фэ влэжьам къыхэкӏыжауэ ара зыми зыри къыффӏищам, къыфтрилъхьам, атӏэ фэ езым къэвлэжьыжауэ ара. Иджы абы къыхокӏри, Къурӏэным и хабзэ зэм зэмыщхьхэм тепсэлъыхьыныр. Зэм цӏыхуфӏхэм топсэлъыхь, зэм цӏыху ӏейхэм топсэлъыхь. Зэм жэнэтым топсэлъыхь, зэм жыхьэнэмэм топсэлъыхь. Иджы абы я зэхэтыкӏэм дыхэплъа. Иджы зыгуэрым жиӏауэ, мис камерэр мис мыуэдэу зегъазэ мыуэдэу. Зегъазэри дэнкӏэ здэкӏуэр? Муслъымэнхэм, жэнэтым исхэм я дежкӏэ макӏуэ. Абыхэм дахигъэплъэнура Аллаху Тэхьэлам я зэхэтыкӏэнум. Мыдрейуэ нэгъуэщӏу щытахэм я щытыкӏэр жерикӏи, абыхэм емыщхьахэр. Абы щытмэ, фӏыр къыбгурыӏуэн щхьэ ӏейр пщӏэн хуей. Хужьым и дахагъэр къыбгурыӏуэн щхьэ фӏыцӏэ гуэр хэлъын хуей. Ара? Хужьымрэ фӏыцӏэмрэ щызэхэтым и дей итӏанэ къыбгуроӏуэ. Аращи, къыдгурегъаӏуэ Аллаху Тэхьэлам адэкӏэ къабзэу Аллаху Тэхьэлам хуэлэжьахэм, цӏыхухэм яхигъэлъэпӏыкӏахэм я зэхэтыкӏэнум. Улаика лахум ризкъум ма'лум, абыхэм я ерыскъыр. Пыухыкӏауэ ящӏу щытынущ. Муслъымэнхэр зи гугъу ищӏу жэнэтыр зи натӏэ хъунухэм. Пу ящӏу щытынущ я ерыскъыр. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр я ерыскъым теухуауэ гузэвэнукъым ахэр. Зыхуэныкъуэр, зыхуейр зэрагъуэтынур ящӏу, пщэдей ди ӏуэхур зэрыхъунур дауэду жаӏэу, ауэдэ зэгъэзахуэ яӏэнукъым, ауэдэ гупсысэ яӏэнукъым. Ауэ дунеягъэкӏэ ауэдэу щыткъым, дауикӏи, дунеягъэкӏэ я ерыскъыр ящӏэкъым зэрыхъунур цӏыхум. Нобэ зыгуэр елэжьри, пщэдей нэгъуэщӏ зыгуэр мэхъуж. Нобэ хесэри, пщэдей къэмыкӏынкӏэри хъуну. Нобэ ещэри, пщэдей уасэ кърамытыжынкӏэри хъуну. Ауэ ахърэтым дей апхуэдэ щыӏэкъым. Абы щытмэ, абы цӏыхур игъэнэщхъеину. Ахърэтым, жэнэтым дей нэщхъеягъуэ щыӏэкъым. Фэуакиху уэ хум мукрэмун. Мис ахэр а ерыскъым щыщым дей къыхигъэщыр пхъэщхьэмыщхьэра? Пхъэщхьэмыщхьэ я ӏэнэм тетынущ, ар сыт щыгъуи ягъуэтынущ, жеӏэ. Ауэ пхъэщхьэмыщхьэкӏэ псэуа хъуну? Лы пшхын хуея? Псом хуэмыдэу адыгэхэм езэгъыну пӏэрэ ауэдэу пхъэщхьэмыщхьэ закъуэкӏэ абдежым деж? Лы дымышхыу дэнукъым жаӏэну пӏэрэ? А? Ныбгъуэ жыпӏэ. Сыт жыфӏэну абы теухуауэ? Пхъэщхьэмыщхьэ закъуэр щхьэ къыхэщрэ мыбдеж, лы щхьэ къыхэмыщрэ? А? Сыт? Къокӏуэ, япэрауэ, жэнэтым ауэдэу цӏыхур хуэныкъуэу щыткъым а шхыным. Ара? Шхыным хуэныкъуэкъым а цӏыхур. Етӏуанэрауэ, пхъэщхьэмыщхьэ ӏэнэм щытеткӏэ, абыкӏэ цӏыхухэр къыщигъэлъэпӏэнукӏэ, а лыри щыӏэну ара абы ӏэмал имыӏэу? Ауэ нэхъ дахэр къыхигъэщурэ абдежым де нэхъ дахэр къыхегъэщ. Уэхум мукрэмун, абыкӏэ къагъэлъапӏэу ахэр ар къызэрытрагъэувэнур. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, шхыныр цӏыхум щебгъэшхым и дей и ӏэнэр дахэу къыхузэтебгъэувэмэ, къеблагъэ жыпӏэу бгъэтӏысыжмэ, ар зы. ӏэщым шхыныр зэрыхуадзым хуэдэу хуэбдзрэ ебгъэшхмэ, тӏури шха мэхъу, ара? Мори шха, мыдрейри шха, ауэ дауэдэу зэрышхар? Зэрышхар зэхуэдэу, мис а лъапӏэныгъэр, гъэлъэпӏэн жыхуиӏэр хэлъакъым. Зы цӏыхубз гуэр, зы анэ гуэр зы махуэ гуэрым къагъэгубжьри, жи, и бынхэм мис апхуэдэу ӏэнэм гъунэгъу зыкъыхуимыщӏу, ӏэщым зэрыхуадзым хуэдэу шхынхэр къахутридзэкъэ, ӏэщым зэрыхудакӏутэм хуэдэу къахудикӏутэри ӏукӏыжащ, арати, абдежым дей щхьэфэцым зиӏэта унэм щӏэсу хъуам къэхъуар сыт жаӏэри иджы. Къэхъуар щыӏэ жиӏа мис мыхуэдэу. Дапщэрэ фызмыгъэшхами, дапщэрэ къэзмыгъэхьэзырами, упсэу, нэгъуэщӏ, ауэдэ зыри щыӏэкъым фыдейкӏэ. Аращи, ӏэщым хуэдэу дызэхэтщ, жиӏа, сэри ӏэщым хуэдэу ныфэстащ, жиӏа. Фи джэннати нэӏим, нигьмэтыр здэщыӏэ жэнэт, ала сурурин мутэкъабилин. Сурур, сэрир жыхуиӏэр цӏыхур игъэщӏеикӏауэ зэрысра? Сыт ар зиӏысыр? Шэнт, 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 шэнтышхуэ. Нэгъуэщӏыр дауэдэу? Кресло дощӏэ, адыгэбзэкӏэ дыхуейуэ. А? Шэнтжьейр ауэ узытесра? А? Игъэщӏеикӏауэ сытми мис а ауэдэхэм исыну. Зыр зым я гупэр хуэгъэзауэ, я щӏыбыр зыхуамыгъэзэнура, зыр зым я гуп хуэгъэзауэ. Мис ауэдэу зэрыцӏыхухэр, зэныбжьэгъухэр мис ауэдэу зэрылъагъуу зэбгъэдэсынущ. Щыхуей дыдэм деж ягу къызэрыкӏыу модэ си ныбжьэгъур слъэгъуарэт щыжиӏэм и дей занщӏэу и нэгум къихуту. Ар япэм щыгъуэ гугъут къыбгурыӏуэну, ауэ иджысту тыншщ, ара? Иджысту мы мы къежьахэм иужькӏэ гъэщӏэгъуэн хъужым ар жэнэтым ауэдэ гуэр зэрыщыӏэнур, ара? Абы шэч хэлъым, ауэ цӏыхум дауэ ар жиӏэнкӏэ хъунт, ауэ мис зи дауэр плъагъуа? Иджысту. Зыгуэрым жиӏауэ, мыбдеж укъыщепсу щытмэ, модэ Индием щыщхэм Ярхьэмук Аллах жаӏэнущ. Ауэдэу хъуа мы дунейр, ахърэтыр дэнэ? Ахърэтыр нэгъуэщӏ. Мис ауэдэу слъэгъуарэт мы си ныбжьэгъужьыр щыжаӏэм дей, къэкӏуэнущ ауэдэу. Е къэкӏуэну, е занщӏэу илъагъуэ хъунущ, жери мис ауэдэу къыхощ а хъыбархэм. Ибн Аби Дунья жери Ибн аль-Къайим итхыжа, ар абы и тхылъым кърихыжауэ. Жэнэт ӏыхьлыхэр жэнэтым ихьа иужькӏэ, жи, зэныбжьэгъухэм зыр зым ягу къыщыкӏым и деж, зы зэрыс шэнтыр адрейм и дей кӏуэнурэ зэгъусэ хъунущ, занщӏэу зэбгъэдэсу зэпсалъэу хъунухэщ. Мис абдеж зэбгъэдэтӏысхьэнурэ зэдэуэршэру зэбгъэдэсынухэщ. А уэршэру жаӏэнухэм ящыщщи, дэ мы жэнэтыр къыщыдлэжьар, дэ Алыхьым къыщытхуигъэгъуар пщӏэрэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэми къызыхэкӏар пщӏэрэ, ар жаӏэу мис абы тепсэлъыхьыжынухэщ. Мис мыуэдэм и дей мыуэдэ тщӏат, мыуэдэм и дей мыр жытӏат. Абы иужькӏэ Алыхьым делъэӏуати, къытхуигъэгъуауэ ара нобэ мыр къыщӏэдлэжьар, жаӏэжынущ. Мис ар абдей къыщекӏуэкӏыну псалъэхэм, псалъэмакъхэм ящыщщ. Ютафу алейхим бикэӏсин мин маин. Иджы адэкӏэ къакӏуэр тэмэму къыдгурыӏуэн хуей. Адэкӏэ фадэмрэ цӏыхубзымрэ я ӏуэхур къэкӏуэну. Фадэмрэ цӏыхубзымрэ я ӏуэхур къэкӏуэну. Мы дунейм, мы дунейм цӏыхур зэрытетым хуэдэ къэпсу мыбы зэхъуапсэ дэзыхьэххэм ещхьу щытщ ахърэтыр икӏи. Абы емыщхьмэ, абы дихьэхынукъым цӏыхухэр, ара? Аращи, абы ещхьу къазэрыжриӏэри Аллаху Тэхьэлам, мыбдеж щыӏари, абдеж щыӏэ, ауэ нэгъуэщӏу, нэгъуэщӏ сурэтым иту. Мис мыбдеж ютафу алейхим бикэӏсин мин маин жиӏэр, мис а фадэ зэрыт кэӏсхэр. Лӏо кэӏсыр зиӏысыр? А? Кэӏсыр псы зэрытра, сэ сщӏэрэ, ауэ мыбдеж псыӏым итыр. Лӏо абы зэреджэр адыгэбзэкӏэ? Кумбыгъэр ар къагупсысауэ ара иужькӏэ? Нэхъ ипэӏуэкӏэ жаӏэу щытауэ зыгуэр пщӏэжрэ? А? Зыгуэр зыхагъэхыну ар. Шынакъыр нэхъ ещхьщ, дауэ икӏи. Мис ауэдэ уеплъмэ занщӏэу къызэрахыр плъагъуу жи, е псы щӏым къыщӏиуд а псыр, псынэм хуэдэу къыщӏэжыр, мис ауэдэу щытыну ар, а шынакъым итынур. Хужьу жи, ефэм декӏэ ӏэфӏу. ӏэфӏу жиӏэм, уеблэмэ ӏэфӏагъыу. ӏэфӏагъыу жыпӏэнумрэ ӏэфӏу жыпӏэнумрэ зэщхьым. ӏэфӏымрэ ӏэфӏагъымрэ дэтхэнэра а тӏум нэхъ ищхьэ щыӏэр? А? ӏэфӏрэ? А? Уэ удахэӏым, уэ дахагъэр уэра псори жаӏэмэ, дэтхэнэра? Абдежым де къуащӏар сыт? Къошхыдауэ ара хьэмэрэ фӏы гуэр къыпхужаӏа? Дахагъэ, ӏэфӏагъэ жиӏэр ар нэхъ лъагэ, езы ӏэфӏ, дахэ жыпӏэным нэхърэ аращи, ара щӏыжиӏэр моду жаӏэ абдежым дей. Абы, мис а абы итынум, а фалъэм итынум, цӏыхум и акъылыр зригъэкӏуэкӏым, зыри кърищӏэм, и зэрани къекӏ, атӏэ ӏэфӏу ирифуэрэ, ӏэфӏу ирифуэрэ, мис а фадэ. Абы и щыӏэнур. Ар нэгъуэщӏ и цӏэр ара, ауэ и щытыкӏэр псори нэгъуэщӏ. Ауэ дунеягъэкӏэ ираф фадэ дауэдэ зэрыщытыр? А? Цӏыхум дауэ кърищӏэр абы? А? И щхьэр зэӏегъэхьэ, и кӏуэцӏыр ирехужьэ. ӏэфӏ ар? А? ӏэфӏу щытатэмэ, занщӏэу ирагъэувэхынут ар. Я нэ уфӏыцӏауэ псынщӏэ ӏейуэ адэкӏэ зэрехын, тэмакъым зэрыфӏэкӏын, бзэгум зэрыфӏэкӏын жаӏэ. А? ӏэфӏым. Ауэ итӏани ираф, лӏо щӏырафыр? А? Щӏрафыр-тӏэ я акъылыр тӏэкӏу, акъылым-тӏэ цӏыхум зыри иригъащӏэкъым, зыхуей жригъэӏэ. Аращи, моуэ тӏэкӏу ди акъылыр лъэныкъуэ едгъэзу дызыхуейр тщӏарэт, дызыхуейр жытӏарэт жаӏэура. Лӏыгъэ къыхелъхьэ жаӏэ фадэ ефэм. Къыщӏыхилъхьэр и акъылыр екӏуэтэкӏа иужькӏэ, нтӏэ псоми тегушхуэ мэхъу цӏыхур. Ауэ и акъылым тригъэгушхуэкъым, къегъэувыӏэ. Ауэ ахърэтым щыӏэну фадэр ар нэгъуэщӏ, ар нэгъуэщӏ. Ибн Аббас аращ зи псалъэр а дунягъэкӏэ фадэ ирафым мис мыхьэр, мыхьэр, мыхьэр къыхокӏ жерикӏи. Уи акъылыр зэрегъэкӏуэкӏ, уи акъылыр пфӏегъэкӏуэд. Иджыри сыт? Уи кӏуэцӏыр, а? Уи кӏуэцӏыр къыдрехьей. Абы ефам и кӏуэцӏым илъыр урехужьэ. Мис ауэдурэ зыбжанэ жеӏэ, ауэ ахърэтым щыӏэр абы ещхькъым зыкӏи жерикӏи, ауэдэу къыхегъэщ. Адэкӏэ къакӏуэр анетӏэ ипэкӏэ жытӏара, ауэ ахэм щхьэхуэу дытемыпсэлъыхьмэ я жагъуэ ящӏынкӏэри хъуну. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри псапэ Алыхьым фхуищӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллам аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.